Hello kapani takte bukuk song tini norokno jotorono paiflaya hambai ani YouTube channel o hingkai kapani takte bukuk song ang norokno elambak ni kok porikha narwano kaitor khairogoi chungno o samung berma bai chung khabaya kai kapani takte bukuk song chung tini kaitor chungno asuke khairogoi chungno joto bini thanio tongo chung bini radio tongoi chungno samung berma bai chung sini khambaya kahani bagani o khapni takte bukuk song chung wngkha o hani manai haisi nadi chung tabok khakulu phano kaikha milok phano kaikha sakumara phano kaikha chung joto manai phano kaikha kusung tini bonono chung khagisai mano kahani bagani chungbo o hani mani haikeno chung tabok sujagai tong ke khapni takte bukuk song chungnobo salsa khagai nanai chungbo salsa bufang batai hai chung krai thangnai hani bagano chung o hani mani baise chung sujaksibo ke khapni takte bukuk song chung o hani mani hai hani bagano chung tini o sungsaro tongoi thanglainani chung blaikkheno kaham ka tongoi thangnani dorkar chung blaikkheno sini kaitorno poito khanani dorkar hani bagano sini khau chung blaikkheno poito angnani nango chungno joto samung bermarok asamungno chung khanani nango kaitor je chungno khairogoi tongmani khairokmani no chung saimanana hani bagano khapni takte bukuk song chungkha o hani mani hai hani bagano chung salsa krai thangnai hani bagano ang norokno ason kok sasinai khapni takte bukuk song norokan video no support khlai tongdi bwskango tebo nainani bagai.